Tu i kan zohmi, kan zoh reromi zuk pawl kha cu a nep tuk i nan zoh ngam ding i zoh ngam lomi le hmai hmel ṭha ngaingai, hmai hitin beuh thluh ti vek pawl tla an um lai. Asinain hiti vek ah run hmuh ding khal in kan tum lo i, hmuh khal kan hmuh dah hai lo ding i, nan thinlung i in rak mang ding ah an um, hi vek hi tampi an um zet. Na kut zim ten aa tuak hmanh ah a na zet i, cumi ah kan hmai watchen a suak hmanh ah, ai, kan hmel a sia maw kan ti, thlalang ah kan zoh aw, kan watchen reh ding, yang kan tuah ding, yang tin si skin care ka tuah ding, ti lai maw ka in ṭul, a hrekkhat tla cu sizung ah kan tlan i sibawi kan va piah, cu lai lakah annih kan Falampi hrangah a hmel ṭha tuk khami pa, kan ralkap pa tla cu a hmel ṭha tuk, ruangrai khal ṭha tuk, asinain a nun sungah hnar khal nei nawn lo in hitin hmel hi siat thluh vek ah cang thluh, cumi vek pawl tla hi kan mang ringring pei uh an um. Himi i Falam zalennak in sualsakmi, Falam zalennak ah ko in sualsak kan za beng in Falam khuapi hi e duai ni a nei lo timi hlasak hi zabawng i kan sak thei dingin an mawinak, an mit, an ke, an nonak, an ṭhalainak hmuahhmuah in peksaktu pawl hi hngilh lo te i kan ṭang kei uh, kan ṭang hrih ko kei uh. Tu caan ah cun hinah Siangte ka rak sawm ding i Mai Veronica kha, ani kha Siangte na simpi maw? Si, ka lo ti ṭheu kha, account te bim me a si pin ne ka ti ringring kha maw? Curuangah kha, tuzan khalah yak ka ti ding. A hlei in tunai i Sia Pau siseh, cun hinah Mai Veronica siseh, thungaithlak te i kan mina pawl thungaithlak te in sizung a ṭul ah an feh, a suk, a so an feh i caan caan anmah hman rawl in le ei mumal lo in feh i sukso i he chet i kan Chin CB pawl siseh, kan Mahamit pawl siseh, kan mina pawl hmuahhmuah rak tawmhlawmtu, rak zohkhentu anmah rori an si ruang an si i tuzan ah anmah in ṭul le rem a ti dan in sim aw mawi cin tawk le rel cin tawk a timi kha in rak sim dingah kan rak sawm ta hrih ding. Duhdawtmi ṭuanpi nu le pa, u le nau pawl, nan kutza kan run lo kai sal si, nan kutza kan run lo kai sal. I tu vekin tonkhawm theinak caan ṭha in petu Pathian hmin thangṭhat in um seh. Tuizan khalah mina hrangah kan rung lang lala i, mina hrang kan ti tikah mah kan nat ah hin phunphun a um i, mai enkawl awk lo ruang i na a um i, mah i sikan nei lo ruang i, duhduh i um ruang i na a um i, cumi si lo i, tu vek i hlu zet i na a um i, cumi ah a bikin kannih kan Falam hin mitu i kan siapa khal in a run sim zo vekin kan Falam khuapi in laksak i hliamhma tuar pawl hi kanmah Falam mi le sa hmuahhmuah in an dam tiang le an hmailam nuntu khuasak dan tiangah ṭuanvo kan nei. Kan Falampi kan tun ding sal ding mi ah a himi kan Falampi man nei zet i in laksaktu pawl khal hi a tel timi hi kan hngilh hlah uhsi ti kha hmaisa bik ah kan hngilh lo zo vekin neta hnu khalah kan mang sinsin kei uh timi kha a hmaisa bik ka run sawm awk duhnak sisehla. I mitu i zuk pawl kan ṭuanpi kan siapa i in run hmuhmi pawl kha khatla kha cu zoh ngam deuh hnu i zukmi pawl si. Cumi lo i tu i kan VP1 le pawl tlan an post rero nan hmu ding i, a kong ngaingai khor hi minung men hi sinak ihsin zoh ngam lomi cu ihsin hma hnai khor awk vek tla khi cu phungsi le vun pek awk theih lo, a hringhrim i khor awk tur to kha si tikah an tang ṭun to, an ka cip rak ta hi au lo in pacang takin an vun tang ṭun to, an vun kholh taktak i an hmasung i bandage tomtom i an vun that i an vun zuk, heti a hrawt lo in an vun hrawt vek tla khi cu zoh har ngaingai i, kei tla cu kha vek khan sung tla cu lut ciamco kha ka lut thei lo tluk si. I a cang thei tawn cu ka hrawng ṭheu kha vek hi cu a ol lo ti sala cu ihsin, a cumi bet ah himi dam lo a si le, hiti vekin ei in hin an enkawl ding timi ah hin, ei in enkawl dan ding hi phunphun an um i, cumi phunphun bang aw lo celcel kha um khawmnak hmun ah cun sumpai hi tampi rak cem i, kannih hman a yang khal va si sela, kan sumpai hin ral a do rero, ral a do rero ko nain kan ei duh le kan dang duh te hi cu kan ei thei. Cu lo hmanh ah a thawtnak thei tlan kan ei thei. A hrekkhat tla cu thaw le thaw lo ti kha si nawn lo in an taksa i ṭulmi hrang lawng kha ei in an um i, cuti vek dinhmun i um rero mi kan paralṭha pawl, cuti kum in vun zoh ding a si ahcun thil thawthaw khal thaw durdo i ei thei lai, duhzat khal ei hluahhlo thei lai, cak thelthel, dam felfel kan mino pawl kha tu vek dinhmun hiti vek an vun sinak hi anmah i duh hril khal a si lo i, siang zetin kan Falampi kan zalennak hrangah in ra sual sak i, a siang zetin an nunnak le an kutke, an mit pawl hmuahhmuah pum ra pe awtu si i, cu vek ihsin ra rero pawl an si tikah kannih khal in in tek bikbik kannih in hmaisa lam khalah kan run sim ringring mi cu tu i kan suah rero mi pawl hi a mal tuk kan tinak si lo i, kan ṭulmi a tam tuk ruang i, kan daih awk thei lo ruang i, thawh hrih kei uh, suah hrih kei uh, ti i kan run au reronak a si i, kan dungzarh ah hitawk i kan sia upat em em mi sia Robert Lian tla in ti i, tuisun kan ngahmi zat kan lo sim pei maw in ti kan dungzarh ah yang zat so kan ti in vun sim i, amah cu thadawng zat in a mal deuh a ti si ding amah hrangah cun thadawng zat in in vun sim i, cumi ah ka timi cu, ei, siapa yang ting khat in in ti sak. Kannih hrangah cu tuisun vek hi yang hman sim lo in to men uhla, thlakhat hrang kan in man a suak si khami ah to men uhla, khami a suak lo ding ti kannih cu thlakhat sung hnangam tein um theinak kan rak nei si, yang ah in cawlsan ding ti vek tlang au nawn lo ding, fan kha live in ka rise nawn lem lo ding ti vek kan rak thei tla cu kan beidong zet so kho kanmah cu, khati vekin in ti siang hlah aw, tuisun in nan hawlmi hmuahhmuah nih kan min ah in thlakhat hnangam tein zan itnak, umnak kan rak nei so kho. In bang ko uh, yang khal le nan bang zet ko nain, hitin online in ral in dopi thotho uh, tu ah ground tin kan hmang ṭheu men na a ngai tin cu, ground, himi online i fund in raise saktu pawl tla hi sitmi pin tamia nan si tu ah Kawlram nan lut duh khal le nan lut thei ve cuang lo, nan hmel cuang lo, hmat ṭha ṭhep ṭhep ve thotho. Cumi vek dinhmun in hridan in feh sak rero mi kha in cawl sak hram hlah uh ti khal kha online in fundraising in hausaktu pawl upatnak thawn tuizan ah ka run lo ngen bet duh bet a si. Tu vekin hohatu a um lo ahcun paisa run thawh duh hai hmanh ah khui ah kan thawh ding, khui ah kan pek ding timi kha a hrekkhat theih vaivuan zat khan rak um ding cu lawng hman si loin, aw, hi zat kan ṭul lai, himi zat khi kan pek ṭul lai, kan Falampi tundunnak ah hi kan Falampi in laksaktu kan paralṭha pawl i kutke pawl siseh, an mit pawl siseh, an nu i a hrin lai suah ke vekin kan pek sal thei lo hmanh ah a sa thu kan pek sal a ṭul, an nuntu khuasaknak hmailam hrangah Falam kan tundin vekin anmah i an life khal kan tundin cih a ṭul timi kha himi tlang aunak nih in aupi lo a si ahcun zohman nih in thei lo ding i, mina kan kilkhawi timi cu sumpai a um lo ahcun kan kilkhawi awk theimi a si cuang lo. Yang tlukin kan kilkhawi a thei duh hman sila, a kuh awknak, a enkawl awknak pawisa kha rak ṭul thotho ruangah, yang khal le nu le pa pawl i kan lo ngen hrih ko, in run ṭanpi cia zo vekin in ṭanpi hrih ko uh. Mi tu i kan zohmi, kan zoh rero mi zuk pawl kha cu a nep tuk i nan zoh ngam ding i zoh ngam lo mi le hmai hmel ṭha ngaingai, hmai hitin beuh thluh ti vek pawl tla an um lai. Asinain hiti vek ah run hmuh ding khal in kan tum lo i, hmuh khal kan hmuh dah hai lo ding i, a Nan thinlung i in rak mang dingah an um, hi vek hi tampi an um zet. Na kut zim tein aa tawk hmanah a na zet i, cumi ah kan hmai watchian a suak hmanah, ai, kan hmel a sia maw kan ti, thlalang ah kan zoh aw, kan watchian reh ding, ziang kan tuah ding, ziang tin si skin care ka tuah ding, tidai maw ka in cu, a hrekkhat tla cu sizung ah kan tlan i sibawi kan va piah, cu lai lakah annih kan Falampi hrangah a hmel ṭha tuk khami pa, kan ralkap pa tla cu a hmel ṭha tuk, ruangrai khal ṭha tuk, asinain a nun sungah hnar khal nei nawn lo in hitin hmel hi siat thluh vek ah cang thluh, cumi vek pawl tla hi kan mang ringring pei uh an um. Himi i Falam zalennak in sualsakmi, Falam zalennak ngah ko in sualsak kan za beng in Falam khuapi hi e dawi ni a nei lo timi hlasak hi zabawng i kan sak thei dingin an mawinak, an mit, an ke, an nonak, an ṭhalainak hmuahhmuah in peksaktu pawl hi hngilh lo te uh i kan ṭang kei uh, kan ṭang hri ko kei uh. Hotu pawl khal, ziang khal e in ṭanpi hri ko uh, ziang vek thu um khal e in ṭanpi hri ṭanṭo uh, hotu a um lo a si le a dunglam in thluntu khal hi a um aw ve cuang lo i, curuangah nanmah hotu pawl khal nan thupi tuk i, shihdan kha, shihdan feh kha kan ṭheh hrih deuh lo i, shihdan in fehpi hri ko uh, thlacamnak hi a thupi bikmi a si rualrual in thlacamnak hi dungah kut kente hi a um a si ahcun a hmual na bik i Pathian i duh zawng khal a si i, curuangah a hrekkhat cun in ti ṭheu i, himi Falam kan lakmi thu ruang i hriamhma a tuar pawl, nanmah pawl ruangah hiti vekin har an tuar e ti vekin tla maw, khi 0.01% te pawl khan an run ṭongmi kan run thei ah, riahsiat ding maw, va ṭah, anmah sawn kha va ṭahpi ding saw tin kha kei tla cu ka rak capoh hai. Cutin hi tawk ah ca hitin an lo ti, ti vek in ti hmanah, ai, anmah kha va ṭahpi ṭul sawn an si lo sawm an thinlung cu tin kei cun ka rak capoh sawn hai, capoh thu ngai in ka rak ti sawn hai. Zoso duh ding i himi zalennak hi a thawk ihsin kan rak duh ruangah tuiṭum vek i chance hi ziangtik hmanah kan hmu nawn lo ding ruangah kan sual suak hai i, a cumi ah kan har tuar ding le kan tuar ding khal kha kan thei i, kan zaten a tam sawn i lungkimnak le fehpinak thawn kan feh rero i, Pathian thei tein kan feh rero i, a cumi ah zohman in kan ralkap pakhat hman thi lo, thisen luang lo, thlan hman for lo te ngah cu kan duh tuk e, asinain zalennak cu a rak khung tuk tak tikah cun kan nun in liamsaktu, in liamsantu pawl khal tampi an um i, kan hngilh dah lo ding i, cumi rualrual in tu i a dam lai pawl khal nan dungah mipi kan um, Falam mipi hmuahhmuah kan um thluh, in theihpi, nan theih, nan thinphang hlo, nan dam hlan lo, nan hmailam nuntu khuasaknak tiangah Falam mipi hi za ah za kan um ringring timi hi, hi vek fan live kan tuahmi in hi in rak cuan hai i, an umnak te ah in cuan hai i, an zoh i thazaang an ngah i, cu vek a si ruangah ziang khal e in ṭuanpi ṭanṭo ko uh, tu i feh rero zomi in ṭuan rero, ral in dosak rero, kan do rero mi par khalah kan lo upat zet i lungawinak khal tampi kan nei, ziang si khal e kan do hrih kei uh, kan tung ding hrih kei uh, tundin lam khalah kut sup lo uh si, cui sin a ra dingmi Tidim khal kha anmah kan rak thei ding i a hmaisabik Falam khuapi kan lak khal i hmaisabik nun in liamsaktu pawl, hliamhma tampi a ngahtu pawl tla hi kanmah kan unau Tidim pawl hi tampi an um. Cumi caan khalah Tidim khuapi lak ding hmanah khan fan tampi kan hawl ṭul lai i cumi hrang khalah tu ihsin kan midam lo pawl, kan midam lo paralṭha pawl hrangah tu ihsin kum 2 kum 3 minung pakhat ah kum 2 kum 3 lai enkawl rero ṭulmi tampi kan nei ruangah kan ṭang sinsin kei uh timi kha ka run sawm awk thei betmi si, ka run sawm awk duh betmi sisehla tampi ka lungawi.